Alors, هاد schéma اللي قلت لكم هي le processus ديال la gestion du projet. خاصنا نرقموا هادوك les titres. Alors, غادي تعملوا في ressource واحد، في objectif جوج، planification 3، organisation 4، direction 5، contrôle 6. الوغ هاد الشيما كتبان لكم ساهله نشرحوها، ولكن الحقيقه لو بروف ديالكم لاني ديرنيير كان شرحها افيك بوكو دو ديتاي وكان عطاها بوكو داتونسيون وكانوا كاينين دي كيسيون في ليكزامان عليها. سي بور سولا انا غادي نعطيكم كيلكو زيكسبليكاسيون qui ne sont pas يعني existantes في le cours ولكن اللي شرحهم prof ديالكم. Donc j'espère que vous êtes en train de noter ce que je suis en train d'expliquer maintenant. Alors on commence tout d'abord par les ressources. كيف ما كتعرفوا les ressources هما الموارد. D'accord? Quand on dit les ressources, ça veut dire كيقدروا يكونوا des ressources humaines, des ressources financières, des ressources matérielles et ainsi de suite. Alors là, la gestion du projet nécessite une mobilisation des ressources. يعني باش تجيري un projet خاصك تحرك فلوس. داكور؟ فلوس، الناس اللي غيخدموا معاك، خاصك تحرك لي ماشين اللي غيخدموا لك اي انسي دو سويت. بحال مثلا غادي نقول لك دابا نتينا بوغ لا رياليزاسيون ديال لو بي اف او ديالك شنو هما لي ريسورس اللي احتاجيتي؟ اولا احتاجيتي لي ريسورس هيومان. لي ريسورس هيومان اللي هما لي زاكتور، اللي هما لي ستودون اللي كيخدموا معاك، لي كوليك ديالك او لو بروف انكادرون. احتاجيتي لي ريسورس ماتيريال اللي هما لو بي سي اي لي زوتي انفورماتيك. او يمكن باغ لا سويت الا قال لك بروف طبعو غادي تحتاج لي ريسورس فينانسيير، فلوس باش تطبع ديك البي اف او. الوغ شنو كتلاحظوا هنا؟ كتلاحظوا بلا لا رياليزاسيون دان بروجي quelle que soit sa nature, nécessite la mobilisation des ressources, c'est-à-dire nécessite أنك تحرك les ressources. Très bien. D'accord. Donc, نعطيكم exactement l'exemple اللي عطاهم prof ديالكم العام اللي داز في لونفي الطلبة، plutôt في les cours ديالو à distance. Donc, عطاهم par exemple si nous avons un trajet de voyage. De Tanger à Dakhla. Alors, ce trajet, qu'est-ce qu'il nécessite? Il nécessite la mobilisation des ressources. خصك تحرك les ressources باش تسافر من طنجة لداخلة، خصك تحرك واحد الموارد. شنو هما هاد الموارد؟ هاد الموارد هما الغازوال. مثلا هذه اول حاجه، غادي تمشي نستاسيون غتعمر الغازوال، غتعمل بلان ديال الغازوال اللي غادي يوصلك بيان سور، يعني ماشي الطريق كامله. مزيان، هادو سو سون دي ريسورس كوا، سون دي ريسورس سو سون دي ريسورس بلوتو يعني فينانسيير، يعني حركتي فلوس، نزلتي فلوس، عمرتي مازوت بفلوس. قبل ما تعمر مازوت احتاجيتي بعدا الطوموبيل. الطوموبيل هما لي ريسورس ماتيريال. داكوغ؟ قبل ما تحرك هاد الرحله احتاجيتي لي ريسورس هيومان، لو كوندكتور الواحد اللي غادي يسوق والناس اللي يعني الناس اللي غادي يمشيو معاه. alors vous remarquez que pour réaliser هاد l'exemple اللي عطاكم الاستاذ ديال لو تراجي اكيد غتكونوا كتقولوا شنو هو زعما يعني في بالكم شنو العلاقه ديال لو تراجي بلو بروجي. راه كونط اون دي ان تراجي دو فواياج راه سي ان بروجي. ديما ملي كيكون عندك نقطه بدايه ونقطه وصول هذا كيكون ان بروجي. يعني الا قلت لك دابا انا عندي اوبجيكتيف، عندي ان بروجي اللي هو نسافر نخرج يعني نمشي لاسباني، هذا سي ان بروجي. D'accord, c'est pour cela le prof a comme l'exemple d'y Tanger Dakhla. Alors, on doit retenir les ressources que avant même de commencer la planification du projet, l'organisation du projet et ainsi de suite, on doit s'assurer d'abord qu'on dispose déjà des ressources nécessaires pour la réalisation du projet. C'est-à-dire qu'on جلس مع راسي كنقول انا ها هو لو بروجي ديالي. وي داكور، هذه واحد ليتاب. كنقول خاصني نعرف شنو هما الموارد الاساسيه اللي غادي تلزمني pour تحقيق هذا المشروع. Alors, on doit retenir que la première étape في le processus de gestion du projet، يعني أول مرحلة في المراحل ديال تدبير المشروع هي مرحلة ديال la définition، تعريف ديال الموارد اللي غادي نحتاجوها. Très bien.
Maintenant, les objectifs. On doit tout d'abord définir les objectifs. Yani, avant de passer à la planification, nous devons définir les objectifs ديال le projet. C'est-à-dire, شنو خصني أنا من هاد le projet. يعني فحال دابا أنا قلت لكم عندي تراجي طنجة الداخلة ياك أنا طنجة هي نقطة الانطلاق والداخلة هي نقطة الوصول. دونك الداخلة c'est un objectif. Alors, dans ce cas, شنو غادي نقول لكم بلا les ressources n'auront aucune pertinence si ils ne sont pas collés aux objectifs. C'est-à-dire, avoir des ressources sans objectif n'auront aucune importance. يعني انك دابا imagine تخيلتينا معايا بلا انا غنشبر الطوموبيل وغنعمر بلان وغنقول لصحابي يلاه طلعوا معايا و غادي نعمل فيدونج وغنعمل اي حاجه كتخص الطوموبيل ولكن ملي غادي يقولوا لي وديماري غنقول لهم صراحه انا ما عندي حتى شي اوبجيكتيف. داكور دونك كيف غتجيكم يعني انتينا خسرتي فلوس جبتي لي ريسورس هيومين جبتي لي ريسورس ماتيريال في الاخر tu n'as pas d'objectif alors هاد لو بروجي اصلا اولا هاد لي ريسورس اصلا ما عندهم حتى شي معنى n'auront aucune pertinence sont des ressources inutiles لان les ressources ils doivent être collés toujours aux objectifs حيت on définit les ressources يعني en termes des objectifs. Alors troisième étape, c'est l'étape de la planification. Alors, cette étape de planification, شنو هي? Bien sûr, quand on a déjà des ressources et on a des objectifs, on doit passer à la planification. Donc, شنو كنقولوا؟ كنقولوا عندي la planification doit prendre en considération les changements perpétuels. Par exemple, le trajet que j'ai préparé ديال طنجة الداخلة ياك أنا je l'ai prévu par exemple pour demain et je n'ai pas vu la météo. Donc أنا j'ai planifié mon voyage pour demain et j'ai planifié exactement l'heure du voyage. Mais par contre, je n'ai pas vu la météo. Donc la غدا صبحت الشتا الرعد برق وانا عندي الطريق بزاف. Donc qu'est-ce que je dois faire? Est-ce que ma planification doit être rigide et je dois maintenir mon projet malgré les difficultés ou malgré les obstacles? Non, la planification ne doit être jamais rigide. La planification doit être une planification flexible qui tient compte des changements perpétuels, c'est-à-dire une planification qui doit s'adapter aux différents changements. Flexible. Alors, d'abord de la planification, عندنا فيها deux courants qui s'opposent. يعني عندنا فيها جوج ديال التيارات اللي هما متناقضين مع بعضياتهم. عندنا le premier courant, ce sont des courants اللي ديال des théoriciens, ديال des économistes, كل واحد كيف كان كيشوف du point de vue ديالو هاد les courants. أنا avant de les expliquer غادي نعطيكم واحد l'exemple باش تقدروا تفرقوا به les deux courants. مثلا في هذاك الصفر كاين جوج الأنواع د الناس في الصفر puisqu'on parle على هاد l'exemple. كاين واحد النوع د الناس اللي كيبدا يبلانيفي السفر قبل 3 شهور 4 شهور c'est-à-dire كتلقاه من دابا عامل لا بلانيفيكاسيون ديال لو بروجي دو فواياج اللي عنده في ديسمبر ديال 2021 دونك c'est-à-dire بلا كاينين الناس كيعملوا اون بلانيفيكاسيون à l'avance. alors هاد لا بلانيفيكاسيون à l'avance كتكون يعني كتبازا على plusieurs pensées plusieurs يعني زيدي على افكار على تخمينات بزاف. يعني هاد الانسان كيكون حتى كيفكر عاد كيعمل داكوغ. باغ كونطخ كاين واحد النوع اخر د الناس ما كيعجبوهمش نهائيا النوع الناس اللي كيخططوا كيعجبهم هما التطبيق ديريكتومون. باغ اكزومبل كيعطيني ما كان بلانيفي حتى شي حاجه كيجي لو شيف ديالي ديال الخدمه كيقول لي فوالا عندك دي فاكونس ا بارتير دو دومان انا حتى كيصبح لا غدا عاد كنجمع حوايجي وكنخرج من الدار ونقدر نكون ما عارفاش حتى فين غادي نمشي. دونك هذا هو يعني النوع د الناس الثاني. دونك واحد النوع كيتبازا على لا بونسي قبل لاكسيون واحد النوع كيتبازا على لاكسيون قبل لا بونسي.
هادو هما exactement plutôt les courants que je vais vous expliquer. Alors, كيف ما قلت لكم le courant de planification, كاين un courant اللي هو le courant rationaliste. Le courant rationaliste estime que la pensée précède l'action. Alors, la pensée précède l'action, c'est-à-dire كيف ما قلنا يعني كتفكر عاد كتطبق. C'est-à-dire avant de faire l'action ou bien de l'appliquer, une planification stratégique doit précéder l'action. C'est-à-dire, l'avenir peut être prévu. Pour ces gens, دائما كيكون عندهم ce qu'on appelle يعني واحد بعد النظر على المستقبل. كيقدروا يعملوا des prévisions, كيقدروا يعملوا توقعات. Alors, les chargés de la réalisation de projets peuvent prévoir l'avenir en faisant une planification qui doit précéder l'action. C'est-à-dire qu'il faut que l'exemple le voyage, une date de départ planifiée d'avance. Alors, le courant incrémentaliste. Le courant incrémentaliste, c'est le premier courant qui s'appelle le courant rationaliste. Le deuxième courant s'appelle le courant incrémentaliste. C'est le contraire de l'autre. L'autre qui planifie قبل ما appliquer, qui applique qui planifie. Donc, pour le courant incrémentaliste, شنو عندنا l'action précède la pensée. يعني كيف ما قلت لك تطبق عاد تخمن. Alors, هنا شنو كيكون عندنا يعني les gestionnaires ديال le projet ne se basent pas sur les pensées, se basent sur l'actuel كيعملوا نقطة الانطلاقة من ديك يعني la situation actuelle. واش عنده فلوس في ديك الساعة، واش عنده الوقت في ديك الساعة، زيد بسم الله توكل على الله. ما كاين ni planification ni rien. La planification c'est après. D'accord, donc ce sont deux courants qui sont contradictoires ولكن اللي هما غادي نقولوا بلا la combinaison de ces deux courants constitue la meilleure alternative. C'est-à-dire si on se demande la question quel est le courant sur lequel on doit se baser pendant notre gestion de projet, la réponse c'est que en gérant vos projets, vous devez être capable à être quelqu'un qui est rationaliste, c'est-à-dire quelqu'un qui planifie avant d'appliquer, et vous devez être capable, si c'est nécessaire, d'appliquer avant de planifier. يعني بالعربية كيقول لك باش تنجح في المشروع خاصك تكون كتقدر تكون هاد جوج الانواع د الناس كيطبق عاد كيخطط وكيخطط قبل ما يطبق. كيف ما يعني اي مشروع خاصك تابليكي عليه لا سيتوياسيون convenable ou là le choix convenable. Très bien. Alors là, عندي دابا troisièmement l'organisation.